Kubonakala kubuyele uzinzo noxolo kule dolophu emva kokuqhambuka kodushe emva kokunikwa ibail amafama amabini awayetyholwa ngokubulala uMatlhomola Mosweu. Emva kwedaba elide lenkundla, uPeter Dorevald noPhilip Skettle bafunyaniswa benetyala lokubulala uMosweu. Kodwa esi sigwebo saye sachithwa inkundla ephakamileyo yezibheno ngelithi ingqina lenkundla elinye elaxelela inkundla ukuba la madoda amabini aphosa umfi kwivan yayingebobungqina baneleyo ukugweba esisibini ngokubulala. Ngeli thuba kwasekwa iqonga elijongene nokuzisa uxolo lumanye nemihlambi eyalanayo kule ngingqi, kwaye kubonakala ngathi oku kuze neziqhamo. It was many things damaged and they take everything from the shop, but now its situation is all right. Now it's nothing problem. Our black community, they have so much trust in me because I started a thing, a war space for their parents and grandparents and disabled kids. That's because they are doing so many things for the community of Tlhabologang. They are helping a lot. Abahlali bathi bekungelulanga konke ukuzisa uxolelwaniso. We started with uplifting program, but before that the first need was reconciliation, peacemaking, understand each other, the community, people, and build bridges and listen to each other. Right now things are going well. We are related with the white people. It's not like before where it was a misunderstanding. Kodwa usapho lakwaMosweu alukaxoli. Uthi andibathandi abantu abamhlophe, ndingabathanda njani ekubeni babulala unyana wam? Andiqondi kuba kuya kuze kubekho uxolelwaniso phakathi kwethu nabo. Ndifuna baphoswe kwesimnyama isisele, kodwa bakhululwa kwathiwa abanatyala. Nangona kwenziwe lukhulu ukuzama ukumanya babahlali, kodwa kwabanye esi siganeko silinxebe lingekapholi.